Kitab Takdir. Bab bagaimana penciptaan Adam dalam perut ibunya. صحيح مسلم 4781. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو معاوية ووكيع حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير الهمداني واللفظ له حدثنا أبي وأبو معاوية ووكيع قالوا حدثنا الأعمش عن زيد بن وهب عن عبد الله قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما ثم يكون في ذلك علقة مثل ذلك ثم يكون في ذلك مضغة مثل ذلك ثم يرسل الملك فينفخ فيه الروح ويأمر ب4 كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد فوالذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. حدثنا عثمان بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم كلاهما عن جرير بن عبد الحميد حدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا عيسى بن يونس حدثني أبو سعيد الأشج حدثنا وكيع حدثناه عبيد الله بن معاذ حدثنا أبي حدثنا شعبة بن الحجاج كلهم عن الأعمش بهذا الإسناد. قال في حديث وكيع إن خلق أحدكم يجمع في بطن أمه 40 ليلة وقال في حديث معاذ عن شعبة 40 ليلة 40 يوما وأما في حديث جرير وعيسى 40 يوما. Sahih Muslim 4781 telah menceritakan kepada kami Abu Bakar bin Abu Syaibah, telah menceritakan kepada kami Abu Muawiyah dan Waki, demikian juga diriwayatkan dari jalur lainnya, dan telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Abdullah bin Numair al-Mahdani dan lafaz ini miliknya, telah menceritakan kepada kami bapakku dan Abu Muawiyah dan Waki mereka berkata, telah menceritakan kepada kami Al-A'mash dari Zaid bin Wahab dari Abdullah dia berkata, telah menceritakan kepada kami Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yaitu As-Sadiq Al-Masduq, seorang yang jujur menyampaikan dan berita yang disampaikannya adalah benar. Sesungguhnya seorang manusia mulai diciptakan dalam perut ibunya setelah diproses selama 40 hari. Kemudian menjadi segumpal daging pada 40 hari berikutnya. Lalu menjadi segumpal daging pada 40 hari berikutnya. Setelah 40 hari berikutnya, Allah pun mengutus seorang malaikat untuk menghembuskan ruh ke dalam dirinya dan diperintahkan untuk menulis 4 hal, rezekinya, ajalnya, amalnya, dan sengsara atau bahagianya. Demi Allah yang tiada Tuhan selain Dia, sungguh ada seseorang darimu yang mengerjakan amal perbuatan ahli surga, hingga jarak antara dirinya dan surga hanyalah 1 hasta, namun suratan takdir rupanya ditetapkan baginya hingga ia mengerjakan amal perbuatan ahli neraka dan akhirnya ia pun masuk neraka. Ada pula orang yang mengerjakan amal perbuatan ahli neraka, hingga jarak antara ia dan neraka hanya 1 hasta, namun suratan takdir rupanya ditetapkan baginya hingga kemudian ia mengerjakan amal perbuatan ahli surga dan akhirnya ia pun masuk surga. Telah menceritakan kepada kami Utsman bin Abu Syaibah dan Ishaq bin Ibrahim keduanya dari Jarir bin Abdul Hamid, demikian juga diriwayatkan dari jalur lainnya, dan telah menceritakan kepada kami Ishaq bin Ibrahim, telah mengabarkan kepada kami Isa bin Yunus, demikian juga diriwayatkan dari jalur lainnya, dan telah menceritakan kepadaku Abu Sa'id al-Asyaj, telah menceritakan kepada kami Waki, demikian juga diriwayatkan dari jalur lainnya, dan telah menceritakannya kepada kami Ubaidullah bin Muash,
telah menceritakan kepada kami Bapakku, telah menceritakan kepada kami Syu'bah bin Hajjaj seluruhnya dari Al-A'mash melalui jalur ini. Dia berkata di dalam hadis Waqi, sesungguhnya penciptaan salah seorang dari kalian dimulai dari perut ibunya selama 40 malam. Dan disebutkan di dalam hadis Mu'adz dari Syu'bah 40 malam, kemudian 40 hari. Sedangkan di dalam hadis Jarir, 40 hari. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab bagaimana penciptaan Adam dalam perut ibunya. صحيح مسلم 4782. حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير وزهير بن حرب واللفظ لابن نمير قال حدثنا سفيان بن عيين عن عمرو بن دينار عن أبي الطفيل عن حذيفة بن أسيد يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال يدخل الملك على النطفة بعدما تستقر في الرحم ب40 أو 45 ليلة فيقول يا ربي أشقي أو سعيد فيكتبان فيقول أي ربي أذكر أو أنثى فيكتبان ويكتب عمله وأثره وأجله ورزقه ثم تطوى الصحف فلا يزاد فيها ولا ينقص. Sahih Muslim 4782 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Abdullah bin Numair dan Zuhair bin Harb. Lafaz ini milik Ibnu Numair, keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Sufyan bin Uyainah dari Amr bin Dinar dari Abu At-Tufail dari Huzaifah bin Asid dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau bersabda, sesungguhnya malaikat akan mendatangi nutfah yang telah menetap dalam rahim selama 40 atau 45 malam seraya berkata, ya Tuhanku, apakah nantinya ia ini sengsara atau bahagia, maka ditetapkanlah salah satu dari keduanya. Kemudian malaikat itu bertanya lagi, ya Tuhanku, apakah nanti ia ini laki-laki ataukah perempuan, maka ditetapkanlah antara salah satu dari keduanya, ditetapkan pula amalnya, umurnya, ajalnya, dan rizkinya. Setelah itu catatan ketetapan itu dilipat tanpa ditambah ataupun dikurangi lagi. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab bagaimana penciptaan Adam dalam perut ibunya. صحيح مسلم 4783. حدثني أبو الطاهر أحمد بن عمر بن سرح أخبرنا ابن وهب أخبرني يعمر بن الحارث عن أبي الزبير المكي أن عامر بن واثل حدثه أنه سمع عبد الله بن مسعود يقول الشقي من شقي في بطن أمه والسعيد من وعظ بغيره فؤتى رجلا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقال له حذيفة بن أسيد الغفاري فحدثه بذلك من قول ابن مسعود فقال وكيف يشقى رجل بغير عمل فقال له الرجل أتعجب من ذلك فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا مر بالنطفة 42 ليلة بعث الله إليها ملكا فصورها وخلق سمعها وبصرها وجلدها ولحمها وعظامها ثم قال يا ربي أذكر أم أنثى فيقضي ربك ما شاء ويكتب الملك ثم يقول يا ربي أجله فيقول ربك ما شاء ويكتب الملك ثم يقول يا ربي رزقه فيقضي ربك ما شاء ويكتب الملك ثم يخرج الملك بالصحيفة في يده فلا يزيد على ما أمر ولا ينقص. حدثنا أحمد بن عثمان النوفلي أخبرنا أبو عاصم حدثنا ابن جريج أخبرني أبو الزبير أن أبا الطفيل أخبره أنه سمع عبد الله بن مسعود يقول وساق الحديث بمثل حديث عمرو بن الحارث. Sahih Muslim 4783
telah menceritakan kepadaku Abu At-Tahir Rahmat bin Amru bin Sarh, telah mengabarkan kepada kami Ibnu Wahb, telah mengabarkan kepadaku Amru bin Al-Harits dari Abu Az-Zubair Al-Maki bahwa Amir bin Watsila telah menceritakan kepadanya dia pernah mendengar Abdullah bin Mas'ud berkata, orang yang sengsara adalah orang yang telah ditetapkan untuk menjadi orang sengsara semenjak ia berada dalam perut ibunya. Sedangkan orang yang bahagia adalah orang yang telah ditetapkan untuk menjadi orang yang bahagia semenjak ia berada dalam perut ibunya. Kemudian ada seorang sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang bernama Huzaifah bin Asid Al-Ghifari datang. Lalu Amir bin Watsilah menuturkan ucapan Abdullah bin Mas'ud itu kepadanya seraya berkata, bagaimana mungkin seseorang akan menjadi sengsara sebelum ia berbuat apa-apa? Huzaifah berkata kepada Amir, apakah kamu masih merasa heran mendengar pernyataan itu? Sesungguhnya saya pernah mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ketika nutfah telah berusia 42 malam, maka Allah akan mengutus satu malaikat mendatangi nutfah tersebut. Kemudian Allah akan membentuk tubuhnya, menciptakan pendengarannya, penglihatannya, kulitnya, dagingnya, dan juga tulangnya. Setelah itu, malaikat tersebut akan bertanya, ya Tuhan, apakah janin yang berada dalam rahim ini laki-laki ataukah perempuan? Maka Allah, Tuhanmu, akan menentukan menurut kehendaknya. Kemudian malaikat pun mencatatnya. Setelah itu, malaikat tersebut akan bertanya lagi, ya Tuhan, bagaimana halnya dengan ajal janin ini? Lalu Allah akan menentukan ajalnya menurut kehendaknya. Maka, setelah itu, malaikat pun akan mencatatnya. Kemudian malaikat tersebut akan bertanya lagi, ya Tuhan, bagaimanakah halnya dengan rezekinya? Lalu Allah, Tuhanmu, akan menentukan rezekinya menurut kehendaknya. Setelah itu, malaikat pun akan mencatatnya. Kemudian malaikat tersebut keluar dengan membawa selembar catatan yang berada di tangannya tanpa menambah ataupun mengurangi apa telah diperintahkan Allah untuk mencatatnya. Telah menceritakan kepada kami Ahmad bin Utsman An-Nawfali, telah mengabarkan kepada kami Abu Ashim, telah menceritakan kepada kami Ibnu Juraij, telah mengabarkan kepadaku Abu Az-Zubair bahwa Abu At-Tufail telah mengabarkan kepadanya dia mendengar Abdullah bin Mas'ud berkata, lalu dia menyebutkan hadits yang serupa dengan hadis Amru bin Al-Harits. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab bagaimana penciptaan Adam dalam perut ibunya. صحيح مسلم 4784. حدثني محمد بن أحمد بن أبي خلف حدثنا يحيى بن أبي بكير حدثنا زهير أبو خيثم حدثني الحله بن عطاء أن عكرم بن خالد حدثه أن أبا الطفيل حدثه قال دخلت على أبي سريح حذيفة بن أسيد الغفاري فقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم بأذني هاتين يقول إن النطفة تقع في الرحم 40 ليلة ثم يتصور عليها الملك. قال زهير حسبته قال الذي يخلقها فيقول يا ربي أذكر أو أنثى فيجعله له ذكرا أو أنثى ثم يقول يا ربي أسوي أو غير سوي فيجعله له سويا أو غير سوي ثم يقول يا رب ما رزقه ما أجله ما خلقه ثم يجعله له شقيا أو سعيدا. حدثنا الحلوارث بن عبد الصمد حدثني أبي حدثنا ربيعة بن كلثوم حدثني أبي كلثوم عن أبي الطفيل عن حذيفة بن أسيد الغفاري صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم رفع الحديث إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ملكا موكلا بالرحم إذا أراد له أن يخلق شيئا بإذن الله لبض 40 ليلة ثم ذكر نحو حديثهم.
Sahih Muslim 4784 telah menceritakan kepadaku Muhammad bin Ahmad bin Abu Khalaf, telah menceritakan kepada kami Yahya bin Abu Bukair, telah menceritakan kepada kami Zuhair Abu Said Samah, telah menceritakan kepadaku Abdullah bin Atok bahwa Ikrimah bin Khalid, telah menceritakan kepadanya bahwa Abu At-Tufail telah menceritakan kepadanya, dia berkata, aku menemui Abu Sarihah Huzaifah bin Asid Al-Ghifari, lalu dia berkata, aku mendengar dengan kedua telingaku ini Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sesungguhnya nutfah disimpan di dalam rahim setelah 40 malam. Lalu datanglah malaikat, aku kira beliau berkata, yang akan membentuknya, seraya berkata, ya Rob, apakah dia laki-laki atau perempuan? Lalu Allah menjadikannya laki-laki atau perempuan. Kemudian malaikat itu berkata, ya Rob, apakah dia menyimpang ataukah tidak? Lalu Allah menetapkan dia menyimpang dan tidaknya. Lalu malaikat berkata, ya Rob, bagaimana rizkinya, ajalnya, akhlaknya? Kemudian Allah menetapkan dia bahagia atau celaka. Telah menceritakan kepada kami Abdul Waritz bin Abdus Samad, telah menceritakan kepadaku bapakku, telah menceritakan kepada kami Rabi'ah bin Kulsum, telah menceritakan kepadaku bapakku Kulsum dari Abu At-Tufail dari Huzaifah bin Asid Al-Ghifari sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam secara marfu. 2 bahwa apabila Allah ingin menciptakan sesuatu dengan izinnya, dia mengutus malaikat ke dalam rahim, setelah lebih dari 40 malam kemudian dia menyebutkan hadis yang serupa. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab bagaimana penciptaan Adam dalam perut ibunya. صحيح مسلم 4785. حدثني أبو كامل فضيل بن حسين الجحدري حدثنا حماد بن زيد حدثنا عبيد الله بن أبي بكر عن أنس بن مالك ورفع الحديث أنه قال إن الله عز وجل قد وكل بالرحم ملكا فيقول أي رب نطفة أي رب علقاء أي رب مضغة، فإذا أراد له أن يقضي خلقا قال الملك أي رب ذكر أو أنثى شقي أو سعيد فما الرزق فما الأجل فيكتب كذلك في بطن أمه. Sahih Muslim 4785 telah menceritakan kepadaku Abu Kamil Fudail bin Husain Al-Jahdari, telah menceritakan kepada kami Hamad bin Zaid, telah menceritakan kepada kami Ubaidullah bin Abu Bakar dari Anas bin Malik secara marfu, dia berkata, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla telah mengirim malaikat pada setiap rahim, dan malaikat itu berkata, wahai Rob Nutfah, Rob Alakah, Rob Mudghah. Jika Allah Azza wa Jalla hendak menentukan takdir pada makhluknya, malaikat itu berkata, wahai Rob, laki-laki atau perempuan, celaka atau bahagia, bagaimana rizki dan bagaimana ajalnya, maka ditulislah ketetapan itu dalam perut ibunya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab bagaimana penciptaan Adam dalam perut ibunya. صحيح مسلم 4786. حدثنا عثمان بن أبي شيبة وزهير بن حرب وإسحق بن إبراهيم واللفظ لزهير قال إسحق أخبرنا، وقال الآخران حدثنا جرير عن منصور عن سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن عن علي قال كنا في جنازة في بقيع الغرقد فأتاني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقعد وقعدنا حوله ومعه مخصرة فنكس فجعل ينكت بمخصرته ثم قال ما منكم من أحد ما من نفس منفوسة إلا وقد كتب له مكانها من الجنة والنار وإلا وقد كتبت شقية أو سعيدة قال فقال رجل يا رسول الله أفلا نمكث على كتابنا وندع العمل
فقال: من كان من أهل السعادة فسيصير إلى عمل أهل السعادة، ومن كان من أهل الشقاوة فسيصير إلى عمل أهل الشقاوة. فقال: اعملوا فكل ميسر، أما أهل السعادة فييسرون لعمل أهل السعادة، وأما أهل الشقاوة فييسرون لعمل أهل الشقاوة. ثم قرأ: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وهناد بن الصري قال: حدثنا أبو الأحوص عن منصور بهذا الإسناد في معناه، وقال: فأخذ عودا ولم يقل مخصرا. وقال ابن أبي شيبة في حديثه عن أبي الأحوص: ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sahih Muslim 4786 telah menceritakan kepada kami Utsman bin Abu Syaibah dan Zuhair bin Harb dan Ishak bin Ibrahim. Lafaz ini milik Zuhair. Ishak berkata, telah mengabarkan kepada kami. Sedangkan yang lainnya berkata, telah menceritakan kepada kami Jarir, dari Mansur, dari Sa'ad bin Ubaidah, dari Abu Abdurrahman, dari Ali. Dia berkata, kami pernah menguburkan jenazah di pemakaman Baqi al-Gharqad. Tak lama kemudian, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam datang kepada kami. Lalu beliau duduk dan kami pun duduk mengelilingi beliau. Setelah itu Rasulullah memegang sebuah batang kayu pendek dan beliau menggaris-gariskan dan memukul-mukulkannya di atas tanah seraya berkata, tidaklah seseorang diciptakan melainkan Allah telah menentukan tempatnya di surga ataupun di neraka, serta ditentukan pula sengsaranya atau bahagianya. Ali bin Abu Thalib berkata, kemudian seseorang bertanya, ya Rasulullah, kalau begitu apakah sebaiknya kami berdiam diri saja tanpa harus berbuat apa-apa? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, barang siapa termasuk dalam golongan orang-orang yang beruntung, maka ia pasti akan mengerjakan amal perbuatan orang-orang yang beruntung. Sebaliknya barang siapa termasuk dalam golongan orang-orang yang sengsara, maka ia pasti akan mengerjakan amal perbuatan orang-orang yang sengsara. Selanjutnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, berbuatlah. Karena masing-masing telah dipermudah untuk berbuat sesuai dengan ketentuan sengsara dan bahagianya. Orang yang termasuk dalam golongan orang-orang yang berbahagia akan dimudahkan untuk mengerjakan amal perbuatan orang-orang yang beruntung. Dan orang yang termasuk dalam golongan orang-orang yang sengsara akan dimudahkan untuk mengerjakan amal perbuatan orang-orang yang sengsara. Setelah itu Rasulullah pun membacakan ayat Al-Quran, adapun orang yang memberikan hartanya di jalan Allah dan bertakwa serta membenarkan adanya pahala yang terbaik, surga, maka kami akan menyiapkan baginya jalan yang mudah. Adapun orang yang bakhil dan merasa dirinya cukup serta mendustakan adanya pahala yang terbaik, maka kami akan menyiapkan baginya jalan yang sukar. Al-Quran Surat Al-Aywib 92, 5-10 telah menceritakan kepada kami Abu Bakr bin Abu Syaibah dan Hanad bin As-Sari, keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Abu Al-Ahwas dari Mansur, melalui jalur ini dengan hadis yang semakna, dan dia berkata, lalu beliau mengambil lu'ude, sebatang kayu, bukan mihsarah. Ibnu Abu Syaibah berkata di dalam haditsnya dari Abul Ahwas, lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membaca. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab bagaimana penciptaan Adam dalam perut ibunya. صحيح مسلم 4787
حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب وأبو سعيد الأشج قالوا حدثنا وكيع حدثنا ابن نمير حدثنا أبي حدثنا الأعمش حدثنا أبو كريب واللفظ له حدثنا أبو معاوية حدثنا الأعمش عن سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن السلمي عن علي قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوما جالسا وفي يده عود ينكت به فارفع رأسه فقال ما منكم من نفس إلا وقد علم منزلها من الجنة والنار قالوا يا رسول الله فلما نعمل أفلا نتكل قال لا أعمل فكل ميسر لما خلق له ثم قرأ فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى إلى قوله فسنيسره للعسرى. حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن منصور والأعمش أنهما سمع سعد بن عبيدة يحدثه عن أبي عبد الرحمن السلمي عن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحوه. Sahih Muslim 4787 telah menceritakan kepada kami Abu Bakr bin Abu Syaibah dan Zuhair bin Harb dan Abu Sa'id al-Ashaj mereka berkata, telah menceritakan kepada kami Waki, demikian juga diriwayatkan dari jalur lainnya, dan telah menceritakan kepada kami Ibnu Numair, telah menceritakan kepada kami bapakku, telah menceritakan kepada kami Al-Amash, demikian juga diriwayatkan dari jalur lainnya, dan telah menceritakan kepada kami Abu Quraib lafaz ini miliknya, telah menceritakan kepada kami Abu Muawiyah, telah menceritakan kepada kami Al-Amash dari Sa'ad bin Ubaidah dari Abu Abdurrahman As-Sulami dari Ali dia berkata, pada suatu hari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sedang duduk sambil memegang sebatang kayu yang beliau pukulkan. Lalu beliau mengangkat kepalanya seraya bersabda, tidaklah setiap jiwa dari kalian kecuali telah diketahui tempatnya di surga ataupun di neraka. Para sahabat bertanya, ya Rasulullah, kalau begitu kenapa kita harus beramal? Apakah sebaiknya kita berdiam diri saja tanpa harus berbuat apa-apa? Tidak, berbuatlah. Karena masing-masing telah dipermudah untuk berbuat sesuai dengan ketentuannya. Lalu beliau membaca ayat, adapun orang yang memberikan hartanya di jalan Allah dan bertakwa serta membenarkan adanya pahala yang terbaik, surga, maka kami akan menyiapkan baginya jalan yang mudah. Adapun orang yang bakhil dan merasa dirinya cukup serta mendustakan adanya pahala yang terbaik, maka kami akan menyiapkan baginya jalan yang sukar. Al-Quran Surat As-Satulaili 92 5-10 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Al-Muthana dan Ibnu Bashar keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Ja'far, telah menceritakan kepada kami Syu'bah dari Mansur, dan Al-Amash bahwasannya keduanya mendengar Sa'ad bin Ubaidah menceritakannya dari Abu Abdurrahman As-Sulami dari Ali dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan hadis yang serupa. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab bagaimana penciptaan Adam dalam perut ibunya. صحيح مسلم 4788 حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زهير حدثنا أبو الزبير حدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا أبو خيثمة عن أبي الزبير عن جابر قال جاء سراق بن مالك بن جعشم قال يا رسول الله بين لنا ديننا كأننا خلقنا الآن فيما العمل اليوم أفيما جفت به الأقلام وجرت به المقادير أم فيما نستقبل قال لا بل فيما جفت به الأقلام وجرت به المقادير قال ففيما العمل قال زهير ثم تكلم أبو الزبير بشيء لم أفهمه فسألت ما قال فقال اعملوا فكل ميسر حدثني أبو الطاهر أخبرنا ابن وهب أخبرني عمرو بن الحارث عن
أبي الزبير عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا المعنى وفيه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عامل ميسر لعمله. Sahih Muslim 4788 telah menceritakan kepada kami Ahmad bin Yunus, telah menceritakan kepada kami Zuhair, telah menceritakan kepada kami Abu Az-Zubair, demikian juga diriwayatkan dari jalur lainnya, dan telah menceritakan kepada kami Yahya bin Yahya, telah mengabarkan kepada kami Abu Said Samah dari Abu Az-Zubair dari Jabir, dia berkata, suatu ketika Surakah bin Malik bin Jusyam datang kepada Rasulullah seraya berkata, "Ya Rasulullah, terangkanlah kepada kami agama ini, seolah-olah kami baru diciptakan. Apakah hakikat amalan hari ini? Apakah karena telah tertulis oleh pena yang telah kering, dan takdir yang pasti berlaku, atau kehamalan yang harus kita hadapi?" Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, "Tidak, tapi karena pena yang telah kering dan takdir yang mesti berlaku." Surakah bin Malik berkata, "Lalu untuk apa kita beramal?" Zuhair berkata, lalu Abu Az-Zubair berkata sesuatu yang tidak dapat aku pahami. Maka aku bertanya kepadanya tentang apa yang diucapkan oleh beliau, dia menjawab, "Beramallah, karena semuanya akan dipermudah." Telah menceritakan kepadaku Abu At-Tahir, telah mengabarkan kepada kami Ibnu Wahb, telah mengabarkan kepadaku Amru bin Al-Harits dari Abu Az-Zubair dari Jabir bin Abdullah dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan hadis yang semakna. Di dalam disebutkan, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, setiap orang yang beramal akan dipermudah untuk melaksanakan amalnya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab bagaimana penciptaan Adam dalam perut ibunya. صحيح مسلم 4789. حدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا حماد بن زيد عن يزيد الضبعي حدثنا مطرف عن عمران بن حصين قال: قيل يا رسول الله أعلم أهل الجنة من أهل النار؟ قال: فقال: نعم. قال: قيل ففيم يعمل العاملون؟ قال: كل ميسر لما خلق له. حدثنا شيبان بن فروخ حدثنا الحلوارث حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب وإسحاق بن إبراهيم وابن نمير عن ابن علية حدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا جعفر بن سليمان حدثنا ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة كلهم عن يزيد الرشك في هذا الإسناد بمعنى حديث حماد. وفي حديث عبد الوارث قال: قلت يا رسول الله. Sahih Muslim 4789 telah menceritakan kepada kami Yahya bin Yahya, telah mengabarkan kepada kami Hamad bin Zaid dari Yazid Ad-Dubai, telah menceritakan kepada kami Mutarif dari Imran bin Husain, dia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ditanya, "Ya Rasulullah, apakah penghuni surga dapat mengetahui siapa penghuni neraka?" Beliau menjawab, "Ya." Imran bertanya lagi, "Kalau begitu buat apa mereka beramal?" Beliau menjawab, "Setiap orang akan dipermudah untuk melaksanakan apa yang telah ditetapkan baginya." Telah menceritakan kepada kami Syaiban bin Faruh, telah menceritakan kepada kami Abdul Warits, demikian juga diriwayatkan dari jalur lainnya, dan telah menceritakan kepada kami Abu Bakr bin Abu Syaibah dan Zuhair bin Harb dan Ishaq bin Ibrahim dan Ibnu Numair dari Ibnu Ulayyah, demikian juga diriwayatkan dari jalur lainnya, dan telah menceritakan kepada kami Yahya bin Yahya, telah mengabarkan kepada kami Ja'far bin Sulaiman, demikian juga diriwayatkan dari jalur lainnya, dan telah menceritakan kepada kami Ibnu Al-Mutsana, telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Ja'far, telah menceritakan kepada kami Syu'bah seluruhnya dari Yazid Ar-Rishki melalui jalur ini yang semakna dengan hadis Abdul Warits. Dia berkata, "Aku bertanya, ya Rasulullah,
menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab bagaimana penciptaan Adam dalam perut ibunya. صحيح مسلم 4790. حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي حدثنا عثمان بن عمر حدثنا عزر بن ثابت عن يحيى بن عقيل عن يحيى بن يعمر عن أبي الأسود الديلي قال لي عمران بن الحسين أرأيت ما يعمل الناس اليوم ويكدحون فيه أشيء قضي عليهم ومضى عليهم من قدر ما سبق أو فيما يستقبلون به مما أتاهم به نبيهم وثبتت الحجة عليهم فقلت بل شيء قضي عليهم ومضى عليهم فقال أفلا يكون ظلما ففزعت من ذلك فزعا شديدا وقلت كل شيء خلق له وملك يده فلا يسأل عما يفعل وهم يسألون فقال لي يرحمك الله إني لم أرد بما سألتك إلا لأحزر عقلك إن رجلين من مزينة أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أرأيت ما يعمل الناس اليوم ويكدحون فيه أشيء قضي عليهم ومضى فيهم من قدر قد سبق أو فيما يستقبلون به مما أتاهم به نبيهم وثبتت الحجة عليهم فقال لا بل شيء قضي عليهم ومضى فيهم وتصديق ذلك في كتاب الله عز وجل ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. Sahih Muslim 4790 telah menceritakan kepada kami Ishaq bin Ibrahim al-Hanzali, telah menceritakan kepada kami Utsman bin Umar, telah menceritakan kepada kami Azroh bin Sabit dari Yahya bin Uqail dari Yahya bin Yamar dari Abu al-Aswad ad-Daili. Dia berkata, Imran bin Husain pernah bertanya kepada saya, apakah perilaku dan jerih payah kaum muslimin sekarang ini karena adanya takdir yang telah ditentukan sejak dulu atas mereka, ataukah karena mereka mengetahui ajaran yang dibawa oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan ada hujah yang akan menuntut mereka? Saya, Abul Aswad, menjawab, itu karena takdir yang telah ditentukan sejak dahulu atas mereka. Imran bin Husain bertanya lagi, bukankah yang demikian itu suatu kezaliman? Abul Aswad menjawab, saya sangat terkejut dengan pertanyaan itu, lalu saya katakan, segalanya adalah ciptaannya, Allah tidak akan diminta pertanggungjawaban mengenai apa yang dia perbuat, tetapi manusia pasti akan dimintai pertanggungjawaban. Imran bin Husain berkata kepada saya, wahai Abul Aswad, semoga Allah memberimu rahmat. Sebenarnya saya tidak bermaksud bertanya kepadamu melainkan hanya untuk menjaga pikiranmu. Pada suatu hari ada dua orang laki-laki dari suku Muzainah datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan bertanya, ya Rasulullah, menurut engkau apakah perilaku dan usaha kaum muslimin sekarang ini karena sudah suratan takdir yang telah ditetapkan sejak dahulu atau karena mereka mengamalkan ajaran yang dibawa oleh Nabi mereka dan mereka sadar atas hujah yang akan menuntut mereka? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, itu merupakan suratan takdir yang telah ditetapkan Allah sejak dahulu yang sesuai dengan firman Allah yang berbunyi, dan demi jiwa serta penyempurnaannya penciptaannya, maka Allah mengilamkan kepada jiwa itu jalan kefasikan dan jalan ketakwaan. Asy-Syams 91. 7-8. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab bagaimana penciptaan Adam dalam perut ibunya. صحيح مسلم 4791.
حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا العزيز يعني بن محمد عن العلاء عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الرجل ليعمل الزمن الطويل بعمل أهل الجنة ثم يختم له عمله بعمل أهل النار، وإن الرجل ليعمل الزمن الطويل بعمل أهل النار ثم يختم له عمله بعمل أهل الجنة. Sahih Muslim 4791 telah menceritakan kepada kami Qutaibah bin Sa'id, telah menceritakan kepada kami Abdul Aziz yaitu Ibnu Muhammad dari Al-Ala dari bapaknya dari Abu Hurairah bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda, ada orang yang mengamalkan amalan ahli surga pada waktu yang sangat lama, lalu ia menutup akhir hidupnya dengan amalan ahli neraka. Ada pula orang yang mengerjakan amalan ahli neraka pada waktu yang sangat lama, tetapi kemudian ia menutup akhir hidupnya dengan amalan ahli surga. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab bagaimana penciptaan Adam dalam perut ibunya. صحيح مسلم 4792. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا يعقوب يعني بن عبد الرحمن القاري عن أبي حازم عن سهل بن سعد الساعدي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الرجل ليعمل عمل أهل الجنة فيما يبدو للناس وهو من أهل النار، وإن الرجل ليعمل عمل أهل النار فيما يبدو للناس وهو من أهل الجنة. Sahih Muslim 4792 telah menceritakan kepada kami Qutaibah bin Sa'id, telah menceritakan kepada kami Yaqub yaitu Ibnu Abdurrahman Al-Qari dan Abu Hazim dari Sahl bin Sa'ad As-Sa'idi bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ada seseorang yang melakukan amalan penghuni surga hingga terlihat oleh manusia menjadi penghuninya padahal ia termasuk penghuni neraka. Sebaliknya ada seseorang yang melakukan amalan penghuni neraka hingga terlihat oleh manusia ia menjadi penghuninya padahal ia adalah penghuni surga. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab perdebatan antara Adam dengan Musa. صحيح مسلم 4793. حدثني محمد بن حاتم وإبراهيم بن دينار وابن أبي عمر المكي وأحمد بن عبدة الضبي جميعا عن ابن عيين واللفظ لابن حاتم وابن دينار قال حدثنا سفيان بن عيين عن عمرو عن طاوس قال سمعت أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احتج آدم وموسى فقال موسى يا آدم أنت أبونا خيبتنا وأخرجتنا من الجنة فقال له آدم أنت موسى اصطفاك له بكلامه وخط لك بيده أتلومني على أمر قدره الله علي قبل أن يخلقني ب40 سنة فقال النبي صلى الله عليه وسلم فحج آدم موسى وفي حديث ابن أبي عمر وابن عبد قال أحدهما خط وقال الآخر كتب لك التوراة بيده. Sahih Muslim 4793 telah menceritakan kepadaku Muhammad bin Hatim dan Ibrahim bin Dinar dan Ibnu Abu Umar Al-Maki dan Ahmad bin Abdah Ad-Dabi seluruhnya dari Ibnu Uyainah dan lafaz ini milik Ibnu Hatim dan Ibnu Dinar keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Sufyan bin Uyainah dari Amru dari Tawus dia berkata, aku mendengar Abu Hurairah berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Adam dan Musa alaihimassalam saling berdebat. Musa berkata, wahai Adam, engkau adalah bapak kami. Engkau telah mengecewakan kami dan mengeluarkan kami dari surga karena dosamu. Adam menjawab, wahai Musa, Allah telah memilihmu dengan kalamnya dan menulis Taurat untukmu dengan tangannya.
apakah kamu mencelaku atas perkara yang telah Allah tentukan terhadapku 40 tahun sebelum Dia menciptakanku? Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, maka argumentasi Adam mengalahkan Musa, maka argumentasi Adam mengalahkan Musa. Dan di dalam hadis Ibnu Abu Umar dan Abdah salah seorang dari mereka berkata dengan lafaz khata, mencatat. Sedangkan yang lainnya mengatakan, dia telah menuliskan untukmu kitab Taurat dengan tangannya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab perdebatan antara Adam dengan Musa. صحيح مسلم 4794. حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس فيما قرأ عليه عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تحاج آدم وموسى فحج آدم موسى فقال له موسى أنت آدم الذي غويت الناس وأخرجتهم من الجنة فقال آدم أنت الذي أعطاه له علم كل شيء واصطفاه على الناس برسالته قال نعم قال فتلومني على أمر قدر علي قبل أن أخلق. Sahih Muslim 4794 telah menceritakan kepada kami Qutaibah bin Sa'id dari Malik bin Anas dari apa yang telah dibacakan kepadanya dari Abu Az-Zinad dari Al-A'raj dari Abu Hurairah bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Adam dan Musa pernah berdebat. Musa berkata kepada Adam, kamu yang telah menyesatkan manusia dan mengeluarkan mereka dari surga. Adam menjawab, bukankah kamu yang telah diberikan oleh Allah ilmu tentang segala sesuatu dan dipilihnya dari yang lain dengan risalahnya? Musa menjawab, ya. Adam berkata, kalau begitu kenapa kamu mencelaku karena suatu perkara yang telah ditetapkan Allah Azza wa Jalla kepadaku sebelum aku diciptakan? Apostrof. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab perdebatan antara Adam dengan Musa. صحيح مسلم 4795. حدثنا إسحاق بن موسى بن عبد الله بن موسى بن عبد الله بن يزيد الأنصاري حدثنا نس بن عياض حدثنا الحارث بن أبي ذباب عن يزيد وهو ابن هرمز وعبد الرحمن الأعرج قال سمعنا أبا هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احتج آدم وموسى عليهما السلام عند ربهما فحج آدم موسى قال موسى أنت آدم الذي خلقك الله بيده ونفخ فيك من روحه وأسجد لك ملائكته وأسكنك في جنته ثم أهبطت الناس بخطيئتك إلى الأرض فقال آدم أنت موسى الذي اصطفاك الله برسالته وبكلامه وأعطاك الألواح فيها تبيان كل شيء وقل ربك نجيا فبكم وجدت لها كتب التوراة قبل أن أخلق قال موسى ب40 عاما قال آدم فهل وجدت فيها وعصى آدم ربه فغوى قال نعم قال أفتلومني على أن عملت عملا كتبه الله علي أن أعملها قبل أن يخلقني ب40 سنة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فحج آدم موسى. Sahih Muslim 4795 telah menceritakan kepada kami Ishaq bin Musa bin Abdullah bin Musa bin Abdullah bin Yazid Al-Anshari telah menceritakan kepada kami Anas bin Yad telah menceritakan kepadaku Al-Harits bin Abu Zubab dari Yazid yaitu Ibnu Hurmuz dan Abdurrahman Al-A'raj keduanya berkata, kami mendengar Abu Hurairah berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda, Adam dan Musa alaihimassalam pernah berdebat di sisi Allah. Namun akhirnya Adam dapat mengalahkan Musa alaihissalam. Musa berkata, kamulah Adam, yang telah diciptakan Allah dengan kekuasaannya.
Kemudian Allah menghembuskan ruhnya ke dalam dirimu. Setelah itu, Allah memerintahkan semua malaikatnya untuk bersujud kepadamu dan Dia menempatkanmu di dalam surganya, tetapi kemudian kamu membuat manusia turun ke bumi karena kesalahanmu. Adam menjawab, kamulah Musa yang telah dipilih Allah dengan risalah dan firman-Nya. Allah juga telah memberimu beberapa lembaran yang berisi penjelasan tentang segala sesuatu dan mendekatkanmu untuk menerima firman-Nya. Berapa tahunkah Allah telah menulis kitab Taurat sebelum aku diciptakan? Musa menjawab, 40 tahun. Adam bertanya lagi, apakah kamu dapatkan di dalam kitab Taurat ayat yang berbunyi, dan durhakalah Adam kepada Tuhannya serta sesatlah ia. Al-Quran Surat Taha 20. 12:1. Musa menjawab, ya. Adam bertanya lagi, mengapa kamu mencelaku karena suatu perbuatan yang telah ditetapkan Allah Azza wa Jalla 40 tahun sebelum Allah menciptakanku? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, akhirnya Adam dapat memberikan jawaban kepada Musa. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab perdebatan antara Adam dengan Musa. صحيح مسلم 4796. حدثني زهير بن حرب وابن حاتم قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا أبي عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احتج آدم وموسى فقال له موسى أنت آدم الذي أخرجتك خطيئتك من الجنة فقال له آدم أنت موسى الذي اصطفاك له رسالته وبكلامه ثم تلومني على أمر قد قدر علي قبل أن أخلق فحج آدم موسى. حدثني يعمر الناقد حدثنا أيوب بن النجار اليمامي حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا ابن رافع حدثنا الرزاق أخبرنا معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعنى حديثهم. حدثنا محمد بن منهال الضرير حدثنا يزيد بن زريع حدثنا هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم نحو hadithihim. Sahih Muslim 4796 telah menceritakan kepadaku Zuhair bin Harb dan Ibnu Hatim keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Yakub bin Ibrahim, telah menceritakan kepada kami bapakku dari Ibnu Syihab dari Humaid bin Abdurrahman dari Abu Hurairah dia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Adam dan Musa alaihima salam pernah melakukan perdebatan. Musa berkata, kamulah Adam, yang karena kesalahanmu kamu dikeluarkan dari surga. Adam menjawab, kamulah Musa yang telah dipilih Allah dengan risalah dan firman-Nya. Tapi kenapa kamu mencelaku karena suatu perbuatan yang telah ditetapkan Allah Azza wa Jalla? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, akhirnya Adam dapat memberikan jawaban kepada Musa. Telah menceritakan kepadaku Amru an-Nakid, telah menceritakan kepada kami Ayub bin An-Najar al-Yamami, telah menceritakan kepada kami Yahya bin Abu Katsir dari Abu Salamah dari Abu Hurairah dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, demikian juga diriwayatkan dari jalur lainnya, dan telah menceritakan kepada kami Ibnu Rafi, telah menceritakan kepada kami Abdur Razak, telah mengabarkan kepada kami Ma'mar dari Hamam bin Munabih dari Abu Hurairah dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan hadis yang semakna. Dan telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Minhal ad-Darir, telah menceritakan kepada kami Yazid bin Zurai, telah menceritakan kepada kami Hisyam bin Hasan dari Muhammad bin Sirin dari Abu Hurairah dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan hadis yang serupa. Menurut ijma ulama sahih.
Kitab Takdir. Bab perdebatan antara Adam dengan Musa. صحيح مسلم 4797. حدثني أبو الطاهر أحمد بن عمر بن عبد الله بن سرح حدثنا ابن وهب أخبرني أبو هانئ الخولاني عن أبي عبد الرحمن الحبلي عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كتب له مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة قال وعرشه على الماء. حدثنا ابن أبي عمر حدثنا المقرئ حدثنا حيواح حدثني محمد بن سهل التميمي حدثنا ابن أبي مريم أخبرنا نافع يعني ابن يزيد كلاهما عن أبي هانئ بهذا الإسناد مثله غير أنهما لم يذكرا وعرشه على الماء. Sahih Muslim 4797 telah menceritakan kepadaku Abu At-Tahir Rahmat bin Amru bin Abdullah bin Sarh, telah menceritakan kepada kami Ibnu Wahb, telah mengabarkan kepadaku Abu Hanik Al-Halwani dari Abu Abdurrahman Al-Hubuli dari Abdullah bin Amru bin Al-As. Dia berkata, saya pernah mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Allah telah menentukan takdir bagi semua makhluk 50 tahun sebelum Allah menciptakan langit dan bumi. Rasulullah menambahkan, dan arsy Allah itu berada di atas air. Telah menceritakan kepada kami Ibnu Abu Umar, telah menceritakan kepada kami Al-Mamukri, telah menceritakan kepada kami Haywah, demikian juga diriwayatkan dari jalur lainnya, dan telah menceritakan kepadaku Muhammad bin Sahl At-Tamimi, telah menceritakan kepada kami Ibnu Abu Maryam, telah mengabarkan kepada kami Nafi yaitu Ibnu Yazid, keduanya dari Abu Hani melalui jalur ini dengan hadis yang serupa. Namun keduanya tidak menyebutkan lafaz, dan arsy Allah itu berada di atas air. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab Allah membolak-balikan hati sekehendaknya. صحيح مسلم 4798. حدثني زهير بن حرب وابن نمير كلاهما عن المقرئ قال زهير حدثنا الحله بن يزيد المقرئ قال حدثنا حيوى أخبرني أبو هانئ أنه سمع أبا عبد الرحمن الحبلي أنه سمع عبد الله بن عمرو بن العاص يقول أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن قلوب بني آدم كلها بين إصبعين من أصابع الرحمن كقلب واحد يصرفه حيث يشاء. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. Sahih Muslim 4798 telah menceritakan kepadaku Zuhair bin Harb dan Ibnu Numair keduanya dari Al-Mukri. Zuhair berkata, telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Yazid Al-Mamukri. Dia berkata, telah menceritakan kepada kami Haywah, telah mengabarkan kepadaku Abu Hani bahwa dia mendengar Abu Abdurrahman Al-Hubuli. Dia mendengar Abdullah bin Amru bin Al-As berkata, bahwasanya ia pernah mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sesungguhnya hati semua manusia itu berada di antara dua jari dari sekian jari Allah yang Maha Pemurah. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memalingkan hati manusia menurut kehendaknya. Setelah itu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berdoa, ya Allah, Zat yang memalingkan hati, palingkanlah hati kami kepada ketaatan beribadah kepadamu. Apostrof. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab segala sesuatu berdasarkan takdir. صحيح مسلم 4799.
حدثني الأعلى بن حماد قال قرأت على مالك بن أنس حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك فيما قرأ عليه عن زياد بن سعد عن عمرو بن مسلم عن طاوس أنه قال أدركت ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقولون كل شيء بقدر قال وسمعت عبد الله بن عمر يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل شيء بقدر حتى العجز والكيس أو الكيس والعجز. Sahih Muslim 4799 telah menceritakan kepadaku Abdul Ala bin Hamad, dia berkata, aku membaca hadis Malik bin Anas, demikian juga diriwayatkan dari jalur lainnya, dan telah menceritakan kepada kami Qutaibah bin Sa'id dari Malik dari apa yang telah dibacakan kepadanya dari Ziyad bin Sa'ad dari Amru bin Muslim dari Tawus, dia berkata, saya pernah mendapati beberapa orang sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, segala sesuatu itu sesuai takdirnya. Ibnu Tawus berkata, saya pernah mendengar Abdullah bin Umar mengatakan, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda, segala sesuatu itu sesuai takdirnya, hingga kelemahan dan kecerdasan, atau kecerdasan dan kelemahan. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab segala sesuatu berdasarkan takdir. صحيح مسلم 4800. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا وكيع عن سفيان عن زياد بن إسماعيل عن محمد بن عباد بن جعفر المخزومي عن أبي هريرة قال جاء مشرك قريش يخاصمون رسول الله صلى الله عليه وسلم في القدر فنزلت يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر. Sahih Muslim 4800 telah menceritakan kepada kami Abu Bakr bin Abu Syaibah dan Abu Quraib, keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Waki dari Sufyan dari Ziyad bin Ismail dari Muhammad bin Abad bin Ja'far al-Mahrumi dari Abu Hurairah, dia berkata, pada suatu hari, kaum musyrik Quraisy datang menemui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk memperdebatkan masalah qadar, takdir. Tak lama kemudian, turunlah ayat Al-Quran yang berbunyi, ingatlah pada hari di mana mereka diseret ke neraka pada muka mereka. Dikatakan kepada mereka, rasakanlah sentuhan api neraka. Sesungguhnya kami menciptakan segala sesuatu menurut kadarnya. Al-Qamar 54, 48-49. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab anak Adam, telah ditetapkan bagiannya dari perbuatan zina dan selainnya. صحيح مسلم 4801. حدثنا إسحاق بن إبراهيم وعبد بن حميد واللفظ لإسحاق قال أخبرنا الرزاق حدثنا معمر عن ابن طاوس عن أبيه عن ابن عباس قال ما رأيت شيئا أشبه باللمم مما قال أبو هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله كتب على ابن آدم حظه من الزنا أدرك ذلك لا محالة فزن العينين النظر وزن اللسان النطق والنفس تمنى وتشتهي والفرج يصدق ذلك أو يكذبه. قال عبد في روايته ابن طاوس عن أبيه سمعت ابن عباس. Sahih Muslim 4801 telah menceritakan kepada kami Ishak bin Ibrahim dan Abd bin Humaid dan lafaz ini milik Ishak, dia berkata, telah mengabarkan kepada kami Abdur Razak telah menceritakan kepada kami Ma'mar dari Ibnu Tawus dari bapaknya dari Ibnu Abbas, dia berkata, saya tidak berpendapat tentang sesuatu yang paling dekat dengan makna al-lamam, dosa-dosa kecil, selain dari apa yang telah dikatakan oleh Abu Hurairah dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam,
Sesungguhnya Allah Azza wa Jalla telah menetapkan pada setiap anak cucu Adam, bagiannya dari perbuatan zina yang pasti terjadi dan tidak mungkin dihindari. Maka zinanya mata adalah melihat, zinanya lisan adalah ucapan, sedangkan nafsu berkeinginan dan berangan-angan, dan kemaluanlah sebagai pembenar atau tidaknya. Abad berkata, dalam riwayatkannya dari Ibnu Tawus dari bapaknya dengan lafaz, aku mendengar Ibnu Abbas. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab anak Adam, telah ditetapkan bagiannya dari perbuatan zina dan selainnya. صحيح مسلم 4882 حدثنا إسحاق بن منصور أخبرنا أبو هشام المخزومي حدثنا وهيب حدثنا سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كتب على ابن آدم نصيبه من الزنا مدرك ذلك لا محالة فالعينان زناهما النظر والأذنان زناهما الاستماع واللسان زناه الكلام واليد زناها البطش والرجل زناها الخطأ والقلب يهوى ويتمنى ويصدق ذلك الفرج ويكذبه. Sahih Muslim 4802 telah menceritakan kepada kami Ishaq bin Mansur, telah mengabarkan kepada kami Abu Hisham Al-Mahzumi, telah menceritakan kepada kami Wuhaib, telah menceritakan kepada kami Suhail bin Abu Shalih dari bapaknya dari Abu Hurairah dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau bersabda, sesungguhnya manusia itu telah ditentukan nasib perzinaannya yang tidak mustahil dan pasti akan dijalaninya. Zina kedua mata adalah melihat, zina kedua telinga adalah mendengar, zina lidah adalah berbicara, zina kedua tangan adalah menyentuh, zina kedua kaki adalah melangkah, dan zina hati adalah berkeinginan dan berangan-angan, sedangkan semua itu akan ditindaklanjuti atau ditolak oleh kemaluan. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab makna setiap anak terlahir dalam keadaan fitrah. صحيح مسلم 4803 حدثنا حاجب بن الوليد حدثنا محمد بن حرب عن الزبيدي عن الزهري أخبرني سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أنه كان يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مولود إلا يولد على الفطرة فأبواه يهودانه وينصرانه ويمجسانه كما تنتج البهيمة بهيمة جمعاء هل تحسون فيها من جدعاء ثم يقول أبو هريرة وأقرأ إن شئتم فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. الآية حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا الأعلى حدثنا بن حميد أخبرنا الرزاق كلاهما عن معمر عن الزهري بهذا الإسناد وقال كما تنتج البهيمة بهيمة ولم يذكر جمعاء. Sahih Muslim 4803 telah menceritakan kepada kami Hajib bin Al-Walid, telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Harb dari Az-Zubaydi dari Az-Zuhri, telah mengabarkan kepadaku Sa'id bin Al-Musayyab dari Abu Hurairah. Dia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda, seorang bayi tidak dilahirkan ke dunia ini, melainkan ia berada dalam kesucian fitrah. Kemudian kedua orang tuanya lah yang akan membuatnya menjadi Yahudi, Nasrani, ataupun Majusi sebagaimana hewan yang dilahirkan dalam keadaan selamat tanpa cacat. Maka, apakah kalian merasakan adanya cacat? Lalu Abu Hurairah berkata, apabila kalian mau, maka bacalah firman Allah yang berbunyi, tetaplah atas fitrah Allah yang telah menciptakan manusia menurut fitrahnya itu. Tidak ada perubahan atas fitrah Allah. Al-Quran Surat Ar-Rum 30. Telah menceritakan kepada kami Abu Bakr bin Abu Syaibah,
telah menceritakan kepada kami Abdul Ala, demikian juga diriwayatkan dari jalur lainnya, dan telah menceritakan kepada kami Abd bin Humaid, telah mengabarkan kepada kami Abdul Rozak, keduanya dari Ma'mar dari Az-Zuhri dengan sanad ini, dan dia berkata, sebagaimana hewan ternak melahirkan anaknya tanpa menyebutkan cacat. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab makna setiap anak terlahir dalam keadaan fitrah. صحيح مسلم 4804 حدثني أبو الطاهر وأحمد بن عيسى قال حدثنا ابن وهب أخبرني يونس بن يزيد عن ابن شهاب أن أبا سلمة بن عبد الرحمن أخبره أن أبا هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مولود إلا يولد على الفطرة ثم يقول أقرأ فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم. Sahih Muslim 4804 telah menceritakan kepadaku Abu At-Tahir dan Ahmad bin Isa, mereka berdua berkata, telah menceritakan kepada kami Ibnu Wahab, telah mengabarkan kepadaku Yunus bin Yazid dari Ibnu Syihab bahwasanya Abu Salamah bin Abdurrahman mengabarkan kepadanya bahwasanya Abu Hurairah berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, seorang bayi tidak dilahirkan ke dunia ini, melainkan ia berada dalam kesucian fitrah. Lalu dia berkata, bacalah oleh kalian firman Allah yang berbunyi, tetaplah atas fitrah Allah yang telah menciptakan manusia menurut fitrahnya itu. Tidak ada perubahan atas fitrah Allah, itulah agama yang lurus. Al-Quran Surat Ar-Rum 30. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab makna setiap anak terlahir dalam keadaan fitrah. صحيح مسلم 4805 حدثنا زهير بن حرب حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مولود إلا يولد على الفطرة فأبواه يهودانه وينصرانه ويشركانه فقال رجل يا رسول الله أرأيت لو مات قبل ذلك قال له أعلم بما كانوا عاملين حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا أبو معاوية حدثنا ابن نمير حدثنا أبي كلاهما عن الأعمش بهذا الإسناد في حديث ابن نمير ما من مولود يولد إلا وهو على الملة وفي رواية أبي بكر عن أبي معاوية إلا على هذه الملة حتى يبين عنه لسانه وفي رواية أبي كريب عن أبي معاوية ليس من مولود يولد إلا على هذه الفطرة حتى يعبر عنه لسانه. Sahih Muslim 4805 telah menceritakan kepada kami Zuhair bin Harb telah menceritakan kepada kami Jarir dari Al-A'mash dari Abu Shalih dari Abu Hurairah, dia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, tidaklah seorang bayi yang dilahirkan melainkan dalam keadaan fitrah, maka bapaknya lah yang menjadikannya Yahudi atau Nasrani atau musyrik. Lalu seseorang bertanya kepada beliau, wahai Rasulullah, bagaimana pendapatmu jika bayi itu meninggal sebelum itu? Maka beliau bersabda, Allah lebih tahu dengan apa yang mereka kerjakan. Telah menceritakan kepada kami Abu Bakr bin Abu Syaibah dan Abu Quraib, mereka berdua berkata, telah menceritakan kepada kami Abu Muawiyah, demikian juga diriwayatkan dari jalur lainnya, dan telah menceritakan kepada kami Ibnu Numair, bapakku telah menceritakan kepada kami, keduanya dari Al-A'mash dengan sanad ini dalam hadis Ibnu Numair dengan lafaz, tidaklah setiap anak yang dilahirkan kecuali dalam keadaan di atas milah Islam. Dan dalam riwayat Abu Bakar dari Abu Muawiyah, kecuali di atas milah agama Islam ini. Sedangkan dalam riwayat Abu Quraib dari Abu Muawiyah,
tidaklah seorang anak yang dilahirkan kecuali berada di atas fitrah ini, hingga dia mengucapkannya dengan lisannya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab makna setiap anak terlahir dalam keadaan fitrah. صحيح مسلم 4806 حدثنا محمد بن رافع حدثنا الرزاق حدثنا معمر عن همام بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر أحاديث منها وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يولد على هذه الفطرة فأبواه يهودانه وينصرانه كما تنتجون الإبل فهل تجدون فيها جدعاء حتى تكونوا أنتم تجدعونها قالوا يا رسول الله أفرأيت من يموت صغيرا قال له أعلم بما كانوا عاملين. Sahih Muslim 4806 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Rafi, telah menceritakan kepada kami Abdul Razak, telah menceritakan kepada kami Ma'mar dari Hamam bin Munabih. Dia berkata, ini adalah apa yang telah diceritakan oleh Abu Hurairah kepada kami dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu dia menyebutkan beberapa hadis, di antaranya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, tidaklah seorang bayi yang dilahirkan melainkan dalam keadaan fitrah ini, maka bapaknya lah yang menjadikannya Yahudi atau Nasrani, sebagaimana mereka mendapatkan unta yang lahir, akankah mereka mendapatkan padanya cacat, sehingga kalianlah yang membuatnya cacat. Para sahabat bertanya, bagaimana pendapat Anda dengan seorang anak kecil yang meninggal? Beliau menjawab, Allah lebih tahu dengan apa yang mereka kerjakan. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab makna setiap anak terlahir dalam keadaan fitrah. صحيح مسلم 4807 حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا العزيز يعني الدراوردي عن العلاء عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كل إنسان تلد أمه على الفطرة وأبواه بعد يهودانه وينصرانه ويمجسانه فإن كانا مسلمين فمسلم كل إنسان تلد أمه يلكزه الشيطان في حضنه إلا مريم وابنها. Sahih Muslim 4807 telah menceritakan kepada kami Qutaibah bin Sa'id, telah menceritakan kepada kami Abdul Aziz Ad-Darawadri dari Al-Ala dari bapaknya dari Abu Hurairah bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, setiap anak itu dilahirkan dalam keadaan fitrah, lalu kedua orang tuanya lah yang menjadikannya sebagai seorang Yahudi, Nasrani dan Majusi, penyembah api. Apabila kedua orang tuanya Muslim, maka anaknya pun akan menjadi Muslim. Setiap bayi yang dilahirkan dipukul oleh syaitan pada kedua pinggangnya, kecuali Maryam dan anaknya, Isa. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab makna setiap anak terlahir dalam keadaan fitrah. صحيح مسلم 4808 حدثنا أبو الطاهر أخبرنا ابن وهب أخبرني ابن أبي ذئب ويونس عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن أولاد المشركين فقال له أعلم بما كانوا عاملين. حدثنا الح بن حميد أخبرنا الرزاق أخبرنا معمر حدثنا الحله بن عبد الرحمن
عن ابن بهرام أخبرنا أبو اليمان أخبرنا شعيب حدثنا سلمة بن شبيب حدثنا الحسن بن أعين حدثنا معقل وهو ابن عبيد الله كلهم عن الزهري بإسناد يونس وابن أبي ذئب مثل حديثهما، غير أن في حديث شعيب ومعقل سئل عن ذراري المشركين. Sahih Muslim 4808 telah menceritakan kepada kami Abu At-Tahir telah mengabarkan kepada kami Ibnu Wahab telah mengabarkan kepadaku Ibnu Abu Zib dan Yunus dari Ibnu Syihab dari Atok bin Yazid dari Abu Hurairah bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ditanya tentang anak-anak kaum musyrikin, lalu beliau bersabda, Allah Maha mengetahui terhadap apa yang mereka perbuat. Telah menceritakan kepada kami Abd bin Humaid, telah mengabarkan kepada kami Abdur Razak, telah mengabarkan kepada kami Ma'mar, demikian juga diriwayatkan dari jalur lainnya, dan telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Abdurrahman bin Wiram, telah mengabarkan kepada kami Abul Yaman, telah mengabarkan kepada kami Syuaib, demikian juga diriwayatkan dari jalur lainnya, dan telah menceritakan kepada kami Salamah bin Syabib, telah menceritakan kepada kami Al-Hasan bin Ayan, telah menceritakan kepada kami Makil bin Ubaidullah, semuanya dari Az-Zuhri dengan sanad Yunus dan Ibnu Abu Zib seperti hadis keduanya. Hanya saja pada hadis Syuaib dan Makil dengan menggunakan lafaz, beliau ditanya mengenai keturunan orang-orang musyrik. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab makna setiap anak terlahir dalam keadaan fitrah. صحيح مسلم 4809 حدثنا ابن أبي عمر حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أطفال المشركين من يموت منهم صغيرا فقال له أعلم بما كانوا عاملين. Sahih Muslim 4809 telah menceritakan kepada kami Ibnu Abu Umar, telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Abu Az-Zinad dari Al-A'raj dari Abu Hurairah, dia berkata bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah ditanya mengenai anak-anak orang-orang musyrik yang meninggal ketika mereka masih kecil, lalu beliau menjawab, Allah lebih mengetahui apa yang mereka kerjakan. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab makna setiap anak terlahir dalam keadaan fitrah. صحيح مسلم 4810 وحدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا أبو عوان عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أطفال المشركين قال له أعلم بما كانوا عاملين إذ خلقهم. Sahih Muslim 4810 dan telah menceritakan kepada kami Yahya bin Yahya, telah mengabarkan kepada kami Abu Awanah dari Abu Bishr dari Sa'id bin Jubair dari Ibnu Abbas, dia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah ditanya tentang nasib anak-anak kaum musyrik yang meninggal dunia sebelum usia baligh. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, Allah lah yang maha tahu tentang apa yang mereka kerjakan semenjak Allah menciptakannya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab makna setiap anak terlahir dalam keadaan fitrah. صحيح مسلم 4811 حدثنا الحله بن مسلمة بن قعنب حدثنا معتمر بن سليمان عن أبيه عن رقبة بن مسقلة عن أبي إسحاق عن سعيد بن جبير عن ابن عباس عن أبي بن كعب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الغلام الذي قتله الخضر طبع كافرا ولو عاش لأرهق أبويه طغيانا وكفرا. Sahih Muslim 4811
telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Maslamah bin Kanab telah menceritakan kepada kami Mutamar bin Sulaiman dari bapaknya dari Rakabah bin Maskalah dari Abu Ishaq dari Said bin Jubair dari Ibnu Abbas dari Ubay bin Ka'ab dia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda, sesungguhnya anak laki-laki yang dibunuh oleh Nabi Khidir alaihi salam itu telah ditakdirkan menjadi orang kafir. Seandainya anak laki-laki tersebut terus hidup, maka ia akan menyesatkan kedua orang tuanya untuk menjadi durhaka dan kafir. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab makna setiap anak terlahir dalam keadaan fitrah. صحيح مسلم 4812. حدثني زهير بن حرب حدثنا جرير عن العلاء بن المسيب عن فضيل بن عمرو عن عائشة بنت طلحة عن عائشة أم المؤمنين قالت توفي صبي فقلت طوبى له عصفور من عصافير الجنة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو لا ترين أن الله خلق الجنة وخلق النار فخلق لهذه أهلا ولهذه أهلا. Sahih Muslim 4812 telah menceritakan kepadaku Zuhair bin Harb telah menceritakan kepada kami Jarir dari Al-Ala bin Al-Musayyab dari Fudail bin Amr dari Aisyah binti Tolhah dari Aisyah Ummul Mukminin dia berkata, suatu ketika seorang bayi meninggal, maka aku katakan, beruntunglah dia, apakah dia akan menjadi burung dari burung-burung surga? Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, tidak tahukan kamu bahwa Allah telah menciptakan surga serta menciptakan penghuninya, dan menciptakan neraka serta menciptakan penghuninya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab makna setiap anak terlahir dalam keadaan fitrah. صحيح مسلم 4813. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع عن طلحة بن يحيى عن عمته عائشة بنت طلحة عن عائشة أم المؤمنين قالت دعي رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى جنازة صبي من الأنصار فقلت يا رسول الله طوبى لهذا عصفور من عصافير الجنة لم يعمل السوء ولم يدركه قال أو غير ذلك يا عائشة إن الله خلق للجنة أهلا خلقهم لها وهم في أصلاب آبائهم وخلق للنار أهلا خلقهم لها وهم في أصلاب آبائهم. حدثنا محمد بن الصباح حدثنا إسماعيل بن زكريا عن طلحة بن يحيى حدثني سليمان بن معبد حدثنا الحسين بن حفص حدثني إسحاق بن منصور أخبرنا محمد بن يوسف كلاهما عن سفيان الثوري عن طلحة بن يحيى بإسناد وكيع نحو حديثه. Sahih Muslim 4813 telah menceritakan kepada kami Abu Bakr bin Abu Syaibah telah menceritakan kepada kami Waki dari Tolhah bin Yahya dari bibinya, Aisyah binti Tolhah dari Aisyah Ummul Mukminin dia berkata, pada suatu ketika, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah diundang untuk melayat jenazah seorang bayi dari kaum Ansor. Kemudian saya, Aisyah, berkata kepada beliau, ya Rasulullah, sungguh berbahagia bayi kecil ini. Ia seperti seekor burung dari sekian burung surga yang belum pernah berbuat dosa dan belum pernah ternodai oleh dosa. Mendengar pernyataan tersebut, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, mungkin juga tidak seperti itu hai Aisyah. Sebenarnya Allah telah menciptakan orang-orang yang akan menjadi penghuni surga ketika mereka masih berada dalam tulang rusuk, sulbi, bapak-bapak mereka. Dan sebaliknya, Allah pun telah menciptakan orang-orang yang akan menjadi penghuni neraka ketika mereka masih berada dalam tulang rusuk bapak-bapak mereka.
telah menceritakan kepada kami Muhammad bin As-Sobah telah menceritakan kepada kami Ismail bin Zakaria dari Tolhah bin Yahya, demikian juga diriwayatkan dari jalur lainnya, dan telah menceritakan kepadaku Sulaiman bin Ma'bad telah menceritakan kepada kami Al-Husain bin Hafs, demikian juga diriwayatkan dari jalur lainnya, dan telah menceritakan kepadaku Ishak bin Mansur, telah mengabarkan kepada kami Muhammad bin Yusuf, keduanya dari Sufyan Ats-Tsauri dari Tolhah bin Yahya dengan sanad waki seperti haditsnya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab penjelasan bahwa ajal, rizki dan selainnya tidak bertambah dan berkurang. صحيح مسلم 4814. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب واللفظ لأبي بكر قال حدثنا وكيع عن مسعر عن علقم بن مرثد عن المغيرة بن عبد الله اليشكري عن المعرور بن صويد عن عبد الله قال قالت أم حبيبة زوج النبي صلى الله عليه وسلم اللهم أمت عني بزوجي رسول الله صلى الله عليه وسلم وبأبي أبي سفيان وبأخي معاوية قال فقال النبي صلى الله عليه وسلم قد سألت الله لآجال مضروبة وأيام معدودة وأرزاق مقسومة لن يعجل شيئا قبل حله أو يؤخر شيئا عن حله ولو كنت سألت الله أن يعيذك من عذاب في النار أو عذاب في القبر كان خيرا وأفضل. قال وذكرت عنده القردة قال مسعر وأراه قال والخنازير من مسخ فقال إن الله لم يجعل لمسخ نصلا ولا عقبا وقد كانت القردة والخنازير قبل ذلك. حدثناه أبو كريب حدثنا ابن بشر عن مسعر بهذا الإسناد غير أن في حديثه عن ابن بشر ووكيع جميعا من عذاب في النار وعذاب في القبر. Sahih Muslim 4814 telah menceritakan kepada kami Abu Bakr bin Abu Syaibah dan Abu Quraib dan lafaz ini milik Abu Bakr, mereka berdua berkata, telah menceritakan kepada kami Waki dari Misar dari Alqamah bin Marsad dari Al-Mughirah bin Abdullah Al-Yashkuri dari Al-Marur bin Suwaid dari Abdullah, dia berkata, Ummu Habibah istri Rasulullah pernah berdoa sebagai berikut, Ya Allah, berikanlah aku kenikmatan, panjangkanlah usiaku, bersama suamiku, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ayahku, Abu Sufyan, dan saudaraku, Muawiyah. Abdullah berkata, mendengar doa itu, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada istrinya, Ummu Habibah, sesungguhnya kamu memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajal, kematian, dan rezeki yang telah ditentukan, di mana Allah tidak akan mengajukan ataupun memundurkan sebelum waktunya. Apabila kamu memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar Dia menyelamatkanmu dari siksa neraka dan siksa kubur, maka hal itu lebih baik bagimu dan lebih utama. Abdullah bin Mas'ud berkata, lalu ditanyakan kepada Rasulullah tentang kera. Misar berkata, aku kira dia berkata, apakah babi itu berasal dari manusia yang telah berubah rupa? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla tidak akan menghancurkan atau menyiksa suatu kaum, kemudian menjadikan keturunan bagi mereka. Sesungguhnya keturunan babi dan kera itu sudah ada sebelumnya. Telah menceritakannya kepada kami Abu Quraib, telah menceritakan kepada kami Ibnu Bishr dari Misar melalui sanad ini. Hanya saja dia menyebutkan di dalam haditsnya, dari Ibnu Bishr dan Waki secara keseluruhan titik. Lafaz, dari azab neraka dan azab kubur. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab penjelasan bahwa ajal, rizki dan selainnya tidak bertambah dan berkurang. صحيح مسلم 4815.
حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي وحجاج بن الشاعر، واللفظ لحجاج. قال إسحاق أخبرنا، وقال حجاج حدثنا الحرزاقي أخبرنا الثوري عن علقمة بن مرثد عن المغيرة بن عبد الله اليشكري عن معرور بن صويد عن عبد الله بن مسعود قال: قالت أم حبيبة لهم متعيني بزوجي رسول الله صلى الله عليه وسلم وبأبي أبي سفيان وبأخي معاوية، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنك سألت الله لآجال مضروبة وآثار موطوءة وأرزاق مقسومة، لا يعجل شيئا منها قبل حله ولا يؤخر منها شيئا بعد حله، ولو سألت الله أن يعافيك من عذاب في النار وعذاب في القبر لكان خيرا لك. قال: فقال رجل: يا رسول الله، القردة والخنازير هي مما مسخ. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل لم يهلك قوما أو يعذب قوما فيجعل لهم نسلا، وإن القردة والخنازير كانوا قبل ذلك. حدثنيه أبو داود سليمان بن معبد حدثنا الحسين بن حفص حدثنا سفيان بهذا الإسناد غير أنه قال: وآثار مبلوغة. قال ابن معبد: وروى بعضهم قبل حله أي نزوله. Sahih Muslim 4815 telah menceritakan kepada kami Ishaq bin Ibrahim Al-Hanzali dan Hajjaj bin Asy-Syair, dan lafaz ini milik Hajjaj. Ishaq berkata, telah mengabarkan kepada kami, dan Hajjaj berkata, telah menceritakan kepada kami. Abdur Razak telah mengabarkan kepada kami Ats-Tsauri dari Alqamah bin Marsad dari Al-Mughirah bin Abdullah Al-Yashkuri dari Marur bin Suwaid dari Abdullah bin Mas'ud. Dia berkata, Ummu Habibah pernah berdoa sebagai berikut: Ya Allah, berikanlah aku kenikmatan, panjangkanlah usiaku bersama suamiku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ayahku Abu Sufyan, dan saudaraku Muawiyah. Mendengar doa itu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada istrinya, Ummu Habibah, sesungguhnya kamu memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ajal, kematian, dan rezeki yang telah ditentukan, yang Allah tidak akan mengajukan ataupun memundurkan sebelum waktunya. Apabila kamu memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar Dia menyelamatkanmu dari siksa neraka dan siksa kubur, maka hal itu lebih baik bagimu. Abdullah bin Mas'ud berkata, ada seorang laki-laki bertanya, Ya Rasulullah, apakah keadaan babi itu berasal dari manusia yang telah berubah rupa? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla tidak akan menghancurkan atau menyiksa suatu kaum, kemudian menjadikan keturunan bagi mereka. Sesungguhnya keturunan babi dan kera itu sudah ada sebelumnya. Telah menceritakannya kepadaku Abu Dawud. Sulaiman bin Ma'bad telah menceritakan kepada kami. Al-Husain bin Hafs telah menceritakan kepada kami Sufyan dengan isnad ini. Namun dia berkata dengan lafaz wa atsarin mablughah, kehidupan yang sudah ditentukan. Ibnu Ma'bad berkata, dan sebagian mereka meriwayatkan lafaz sebelum waktunya, yaitu sebelum turunnya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Takdir. Bab perintah untuk kuat dan tidak lemah. صحيح مسلم 4816. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وابن نمير قال حدثنا الحله بن إدريس عن ربيعة بن عثمان عن محمد بن يحيى بن حبان عن الأعرج عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير أحرص على ما ينفعك وأستعن بالله ولا تعجز وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا ولكن قل قدر الله وما شاء فعل فإن لو تفتح عمل الشيطان. Sahih Muslim 4816
telah menceritakan kepada kami Abu Bakr bin Abu Syaibah dan Ibnu Numair, mereka berdua berkata, telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Idris dari Robi'ah bin Utsman dari Muhammad bin Yahya bin Haban dari Al-A'raj dari Abu Hurairah, dia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, orang mukmin yang kuat lebih baik dan lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada orang mukmin yang lemah. Pada masing-masing memang terdapat kebaikan. Capailah dengan sungguh-sungguh apa yang berguna bagimu, mohonlah pertolongan kepada Allah Azza wa Jalla dan janganlah kamu menjadi orang yang lemah. Apabila kamu tertimpa suatu kemalangan, maka janganlah kamu mengatakan, seandainya tadi saya berbuat begini dan begitu, niscaya tidak akan menjadi begini dan begitu. Tetapi katakanlah, ini sudah takdir Allah dan apa yang dikehendakinya pasti akan dilaksanakannya. Karena sesungguhnya ungkapan kata lo, seandainya, akan membukakan jalan bagi godaan syaitan. Menurut ijma ulama sahih,